BJP asong atum patumi Volongkom Aji Pachu Aklam along vote kerek amei kapedo. Phuloni Silpukhuri along Hagrama Mohilary helicopter tour Congress asong pen vote kerek amei kangnipon. APHLC asong ahin pen Diphu rongsopi Lurulangso pen Manja an rally pemanpon. APHLC vote kerek amei Tekelangjun ahithi along kapedopon. স্পটত কোনোবা আছিলে নেকি? Deopani constituency BJP Mondol Committee ameiphu motor kachetong ajok areng ahu keso. BJP rat chari asong pen manifesto along Article 244A kave lapen Doctor Numal Momin Assam Governor aphan lo kepale aphuthak ning kangsamse kachepaklang. Chirimthipi arong along merok ame kecho pen ihum tiso hem me chopondet. Kardom, pini adap abirta thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Niphai ingkoi ra sirkep arni lakha kre sirkep Diphu LAC angkang Langpher constituency angkang Volongkom Aji Pachu Aklam along patumi Bharatiya Janata Party asong atum vote kerek amei kapedo. Bangso amei along aluhi aman pen Assam Finance Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Langpher MAC Ramsing Timung lapen ke-ongdung BJP asong along arpu kedo atum chetongdun pen patumi labangso amei along bang suri kep sose amuluk chetongdun. Patumi labangso amei along Assam Finance Minister Doctor Sarma kaningjepon, kedamtang arni ahut Karbi Anglong along BJP aparty atum dolo pu pen penang an kachingthur dolo lapen ansose chingthurpon alang apotlo bonta Sum Ronghang along file pasangkok titi ajoine asapso kanglen ason dokoklo pusi Minister Sarma thantekang. Lapen laso ajoine si alangliphan ticket ta piponpedetlo puta alangli thantekang. Labangso amei along Doctor Sarma kaningjepon ke kedamtang arni ahut bang suri kre throk so-arlo atum aphan pharo nerkep ra thomkep Orunodoi atangka thapponlo. Lapen non ephong ke abangphutin so-arlo atum aphan ta thappon-etpo. Lapen Karbi Anglong along State University lapen airport lapen Bandhan Bank, Microfinance Bank along loan kedo atum aphan ta pajokpi-etpo puta alangli vote kerek amei along lamchak chipitekang. ইয়াৰ পৰা ডাইৰেক্ট দিল্লী, কলিকতা যাব পাৰে। ইয়াতে আমি এটা এয়াৰপৰ্ট বনাম। মই বহুত বেছি প্ৰমিছ নকৰোঁ, পিছত আকৌ নোৱাৰিলে বেয়া লাগিব নহয়। দুটা প্ৰমিছ মোৰ থাকিব, এখন এয়াৰপৰ্ট, এখন ষ্টেট ইউনিভাৰ্চিটি। এই দুটা কাম কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আমি কৰিম, কৰিম নহয়, হৈ গ'ল বুলি ধৰি লওক। হ'ব? শ্ৰদ্ধাৰ ৰাইজ, যদি কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আমি টকা পইচা দিওঁ, ফাইলটো চুম ৰংহাং দি পাৰ নহয়হে নহয়, নাযায়হে নাযায়। কাৰ্বি আংলঙৰ বহুত কাম ৰখি গ'ল। এইবাৰ আমি সেইকাৰণে চুম ৰংহাঙক টিকট দিয়া নাই। মইতো সেই বুলিয়ে ভাবি আছিলো। পিছত আহি ইয়াত শুনিলো যে আমাৰ চুম ৰংহাঙে আনকি বকলীয়াৰ বাছ ষ্টেণ্ডৰ মাটিও নিজৰ ল'ৰাৰ নামত, নিজৰ নামত পাতা কৰিছে। হয় নেকি কথাটো? হয়নে কথাটো? তাৰ পিছত মই শুনিলো যে আমাৰ বকলীয়াৰ যি স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যন আছে, তাৰ নামত থকা মাটিও নিজৰ কৰি বহি আছে। এনেকুৱা মানুহে ৰাজনীতি কৰিব পাৰিব নেকি? এনেকুৱা মানুহে দেশ চলাব পাৰিব নেকি? যোনে বাছ ষ্টেণ্ডৰ মাটি নিজৰ নামত কৰে, স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ মাটি নিজৰ নামত কৰে, কেনেকে ৰাজনীতি চলাব? সেইকাৰণে ৰাইজ, চুম ৰংহাঙক আমি ভোট নিদিওঁ। এইবাৰ আপোনালোকে চাওক, এই চুম ৰংহাং বা কংগ্ৰেছ পাৰ্টি কাৰ লগত হাত মিলাইছে? কাৰ লগত হাত মিলাইছে? Volongkom Aji pen Nelson Terang, 365 News, India. Lakha 18 Howraghat LAC candidate aphan lapen lakha 19 Diphu LAC candidate aphan Hagrama Mohilary ahin pen non kevangji bangphu kilik mate election jangmipo niphai 1 arni Boro akhei atum aphan Congress asong aphan vote kepilapji aphan lamchak pitekang. Bangso amei along aluhi aman pen chophapon lake BTC pen kevang Hagrama Mohilary lapen abarim Recho Khorsing Ingti, abarim EM Asuk Teron, lapen candidate Sanjeev Teron, lapen candidate Sum Ronghang aphan lamchak pitekang. Non eboi a-election ke Congress asong haivekpo puta Hagrama Mohilary ahin pen rat aphan lamchak pitekang. BLT asong kedo-an lapen NDFB asong kedo-an ke Congress asong aphansi vote pilappo puta Mohilary ahin pen lamchak pitekang. Lapen Article 244A mate Autonomous State ta Congress asong jongsi Assam Assembly haidetlo pulote Karbi Anglong apharman hemprek longvekpo puta Mohilary ahin pen rat aphan lamchak pitekang. Upalangso, Bokajan, Howraghat, Diphu. চাৰিটা ভিতৰত কংগ্ৰেছ মহাজোঁটে তিনিটা, বোকাজান, ডিফু আৰু হাওৰাঘাট। এইফালে জাতীয় পৰিষদ আছে আমাৰ উপালাংচো, ইহঁতে আহিব। বিজেপি নাহে এইবাৰ। কাৰ্বি আংলঙৰ চাৰিটা সমষ্টিত বিজেপি নাহে, কংগ্ৰেছে তিনিটা ল'ব, এটাতো বেতালাংচত মই যিখিনি জানো, জাতীয় পৰিষদে জিকিব। হিমন্তই কৈছে যে আপোনাৰ ফেক্টৰ নহয় বোলে, কাৰ্বি আংলঙত কাম নাই কৈছে। আপোনাৰ কথা কোনো নুশুনে। তাৰ ফেক্টৰ আছে নাই, এইটো ৰিজাল্টহে দেখিব। আজি আপোনালোকে দেখিছে। ফেক্টৰ নাই। হিমন্ত মোৰ লগত নোৱাৰে। অসমত Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News, India. এইটোতো ধৰ্মৰ আঘাত দিছে নে নাই? Patumi anerlo porphai 2 malom pen Diphu rongsopi Lorulangso pathu aklam pen pangchengponsi Manja rongsopi an Rally for Tribal Area Protection pu athepi enponsi rally pemanpon. Labangso rally APHLC Diphu LAC aro pensi chepatirpipon. Lapen labangso rally along ongdung APHLC asong aphan kekroi atum chetongdun. Aklam pen ha Manja ansi pachejengponpo. Labangso kepachejengpon athepi ke-enpon ke lahelo Tribal Area Protection pusi dak netum ahin pen athepi ke-enponlo. Lasi Tribal Area Protection pulotangte ladak ke jasemet pet abangke la India adet along kaprek kaprek adet ason kali, dak adet abangke lake tribal area pusi dak ke itum nanghok pemelo. Laso tribal area pu constitution along nanghok peme aphi sitame ilitum dak abangke chethan abang ave. Tribal area kalima kalangma, inglong aso atum adet alongri kalima kalangma pu chethanlet abang ave. Aphong aphong dak pherangke atum pen dak lam thama bilo, chethan chimum amei bipiklo sita isinat a political party atum ta angho pen chonche la tribal area pu di angho pen chonche. Dak ke kaiketa jangthu anam keso, harsun anam keso, gas anam keso, halahei hui alam si kachethan loklok. Sita ladak ilitum tribal area along tribal atum mate inglong adet along inglong aso atum kevirang aphai kavepin halaso alam abangke ningje abang ave, ningri abang ave. Lasi non BJP atum laso development, development pu batai kethom kasarlang, kehang kasarlang vret kopi ale lo dopo ke. Bisar alam tovar me lang dak dopiklo amat a tribal a inglong aso atum ke avepin, avedetlo pulote la halahei ame lang komatlo te lahai ke-enpo ke, te kopi ale dolang lake. Lasi nelitum labangso APHLC asong pen abangke election kachepahaiji aphan an vet kalilang. Akechengsi akemang abangke ladak amonit atum ladak a inglong aso atum chichini nanglang lake. Dak ke inglong alongri tribal area pu alamthe abang he, tribal area pu alamthe abang la chichini nanglang. Lasi Sixth Schedule aron along mata do. Diphu pen Debram Kathar, 365 News, India. Alamthe lake. Parliament kotang lake, det dia apharman kacheparai adim. Niphai 29 arni porphai 3 apor malom APHLC asong ahin pen patirpiponsi lakha 14 Korkanthi ahavar lakha 18 Howraghat LAC apharman vote kerek amei pedopon. Lakha 14 Korkanthi MAC constituency aro ameiphu akehai Gongat Killing pen mei chepahemphupon amei along aluhi aman pen lakha 18 Howraghat pen APHLC apharman kachetoidun abangphu akehai Suren Kramsa chetongdun. Lapen Mahamaya constituency akongchunbang Robising Ronghang, Daniel Teron, Gobin Rongphar, Babul Rongpi atum chetongdun. Mei along akehai Suren Kramsa ahin pen kethan pon lake nelitum APHLC pen ke keche aso avote nangne lapen chohang damde. Lapen mo haidet aphi seta nelitum APHLC asong pen ke keche aso aphan ke thang akerap ta pipe pusi than pon. Lapen nelitum jongsi haidet pulote kechengsi Hemprek apharman chesongvekji lapen ipipedet arni pu pen che-ubukji puta rat athengno lamchak chipitekang. Lapen te 100% voreng anghoi longle patta, bepar beha an tame inglong aso do-an si longchotpo, APHLC le kehai lote puta klardak pen rat aphan than pon. Mei along kachetongdun arat do-an setame APHLC apharman torch arjan along vote pi pen ongdung avote pen khei ajoine longri ajoine pahai ponpo puta lamchak chipidun rinti. APHLC long live, Sixth Schedule long live, J I Kathar long live, Suren Kramsa long live, Hemprek longle tik sangse pu hang taram ponsi ingsamjin pen mei pajut pon. Assam along do ma? Ave. West Bengal along do ma? Ave. Bihar along do ma? Ave. UP along do ma? Ave. Son dak thaksi India anadet along kedo-an a-state along ta son dak thak salajong constitution ke ave. Sitame ilitum aphan kedokok. Laso constitution ateng pensi ilitum aphan ke nangtum choklem mo chodam mo chono jumnon nangtum ateng pen. Nangtum nangmethang aron ateng pen choklem mo chodam mo. Lasonsi ilitum aphan nangthikpidet. Uthong Aji pen Anand Bey, 365 News. BJP rat chari asong pen manifesto along Article 244A kave lapen lakha 17 Bokajan ST LAC BJP candidate Doctor Numal Momin abang Assam Governor aphan lo kepali aphuthak ning kangsamse chepaklang. Doctor Momin abang lamthe che-en thuthete non ephong kilik along kehaiji aphan angring ave pusi klardak pen BJP National Council Member, Assam Pradesh BJP Executive Member, IAS retired Longki Timung pherangke athengno thanpon. Neli state BJP nisina important mane hedi member dolang, mane isi a sentiment public atum, mane especially Karbi Anglong Dimasa area public atum aning matha ateng pulo je aphrang pen Article 244 of Constitution India implement aphan a-demand aningkan dingpiklo. Laso alam nelitum state BJP level ta chingvai vepinlang, mane state government level bata si Dispur along chingvai. Halaso Honorable Chief Minister do, lapen ako Ranjit Das, Ranjit Kumar state president do, lapen penang amonit do, including district president, including CM and EM atum do. Chingvailo je inut kadokave state government lead si Delhi damnangji, Home Minister aphan laso alam mane damsi memorandum pinangji, chingvai damnangji. Mane laso proposal mane pending lang. Nangta damde pinlang, initiative en pinlang. Lasi mane lalo laso athak pen lalo pen non ta la state BJP along jitu election manifesto along latum ponne pulo. Laso agenda dengponne pulo. Mane dengpon pedet. Athe chukidam tang achiklo Mister Tasa, Kamakhya Prasad Tasa, Honorable MP Diphu vang. Diphu rongsopi along vangsi, Arboretum alongsi, hadak si nelitum meeting do. Hadak si meeting along, kadokave representative, all political party, intellectual class atum pen chingvaisi, je Karbi Anglong main issue, political, social issue, pipi lo. Pipi agenda dengpon nangji, pipi development dengpon nangji, laso detail chingvai. Laso pen kachingvai ahut priority pinangji pulo je, kaprek organization atum je, Karbi Anglong ke main issue ke Article 244 implementation issue. Labang dengponvek nangji, pen hala election manifesto along laso alam papuponvek nangji, ponvek nangji, include ponvek nangji, lasi a-demand halaso meeting along paraipon. Manta ning oi meme, halaso meeting dak dodut pen, kadu secretary det aphi, jen intellectual class pen, kaprek kaprek political party chingvai det aphi, laso issue state BJP along dengponpe, include ponpe, thang pajuponpe, not a single word mentioned in the state BJP manifesto. Laso alam abangke lasi mathalo, election purpose apot, Karbi Anglong pen Dima Hasao main ke mane implementation Article 244. Under state pen le, party pen le, isibak alam chak pon ante mesan lo. Laso effect non dopo Karbi Anglong pen Dima Hasao area. Athe local atum ladak bibhinno jati jonogosti ke unta sikrai pensi Article 244 implement aphan abang mathalo, lasi party pen itum chedon unta mission nohoi. Laso alam si neli lapulo, lasi mane state jitu BJP atum abang aning matha abang pangkre ase theklong, lasi laso alam non ase unata review unmelang, chipu thumelang, corrective measure ani, kalite non charita homosti do la Karbi Anglong, Karbi Anglong Vajiralangso punoi, Howraghat punoi, Bokajan punoi, Diphu punoi, mane laso effect pini doji theklong, athe public atum ke lasi main issue. Second point pulo jai, hala heri Doctor Momin alangli MLA, sitting MLA lo, alangli asithi jitu kata ketok do, pan bepar pe mane a language application abang pan ini dokde. And being MLA, lahai lake political issue, not a personal issue. Personal letter tangme, mane abostu issue abang ke personal issue tangme, ken laba ke political issue. Mane regional council pinai ta ho, mane aphan pinai ta ho, palason neglect lahai award alam kipu jir alam, neli ningkopik, lasi laso alam jongsi clarification pipe te, hoitu Bokajan homosti along, ilitum BJP party kehaiji hoitu sung otai, sung detai. Lasi neli puji pulo je, la alangli le laso bostu jongsi labangso issue, district, ladak do parliamentary committee do, headed by Honorable CM Tuliram Ronghang. Lapen district committee ta do, BJP do, ladak district president do, latum le aphrang chingvai ra laso alam pon ason mission nohoi. Pa laso alam jongsi parliament committee along chingvai pon ata, chingvai ponpe, au state level BJP along ta laso alam chingvai ponsi laso ladak raise ni lata ave. Patumi porphai sirkep ra chitim malom, Sangti Hidi mate Balipathar, Assam Gramin Vikas Bank aro KGR arpu klembangphu nangkevek Bajaj Pulsar pen Deopani MAC constituency BJP Mondol Committee amaiphu Bimol Kerkata nangkevekbom Bolero NH 39 number adarsa tovar kokthom along ahir kangtangrak pen kachetong ajok pupu ta areng ahu sonanglo. Adunthu bike kevek abangphu Assam Gramin Vikas Bank Sangti Hidi aro klembangphu areng ahu keso ahir kangtangpik ajok tongsekot pen Bokajan CHC along an se kelang ponji aphan paledamlo. Birta pangrum pon ahut angton pen birta pangrum un-edet ajok areng kesopik AGVB klembangphu abirta klardak pen patini pon longlelang. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News, India. Asang asok. West Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng Chirimthepi pu arong Edon Harsing Tisso pu ahem mechodet. Birta keripdun long ateng ke ahem ahemphu Kheroni ahithi an han kachojordun aphisi laso ame mate merok kachiteran pen ajok mechodet. Labangso me kecho along kanahok jasemet lake sok chili, bosta kethom, tangka suri ingkoi lapen anparta hem along kedo asang lapen ke kaprek amar anta kanahok do-olo. Anparta hem adung ejon kekok dong along hongta me kecho ahir ingtangrak pen ajok chopondetlo lapen ke kove arong aklim rong 200 anbak nahoklo. Lasi Harsing Tisso ahin pen jongjung Karbi Anglong kethe keding atum aphan kerap chohangpon. Bureau Report, 365 News, India. Hate. Neli men abang ke Bidya Sing Tisso lo pulo, lapen neli po men abang ke Harsing Tisso. Laso la. Neli me kecho abang labang ke nelitum abang ta abangphu ne pekthe mane lasi ke kai abang pu thekthe. Tame merok kami pen pu pen vanglo. Amat dak hem ta kedo abang ta rong ta monit kom-o laso arni. Bojar arni ma ke meeting ta do ya la he. Ma me cho, tomon athe oso arni ma tomon abang ho dak along pen nangjar chorlo ma dak hem abang chodetlo. Laso ali rong, nangli rong amen chethan-ik te mesen ni? Neli rong amen dak ke Chirimthepi Tisso arong lo. Mar abang ke rong asor ajak nangrap pidunlo, par do-o lang ladak kalukson. Poisa abang tangka abang sika suri ingkoi labang me chopondetlo. Lapen sok sang lahai ta kanahok do ma? Sok sang do, dak sang ta der bosta do, der bosta la sang abang la ta me chopondetlo, ajak abang rong asor atum nangrap pidunlo. Para pen sok chili lahai dak ladak asapso chibi chom do, bosta thomphli do, la ta me choponlo ajak. Para bosta isi ne pilo ne abang la rong asor atum nangrap pidunlo. Nelitum abang avedet ma chethek unpet pedet lahai abang ke. Mane la me kecho ahut abang nanglitum abang ave-ikdet. Nane sai damjoi piat lo di. Kalang neli abang sapso sondon lahai chijor pon ha kherni chijor pondetlo. Par neli po ta ha abang rong damjoi. Par dak neli kacherai, neli piso do. Par neli bong do. Latum banghini ave ladak do. Par atum abangsi sompu rong along chehang abang sek abang par dak abang me abang chodetlo. Ma rong asor abang abang lo la angsong me do pusitame rong isi cheram ni masi hem arlo ta lutchok si ahormu abang isi hini abang nangrap pidunlo. Mane tong-edetlo. Tomon athepik ma ho pen tomon abang la thepik. Anke me abang nangjar chorchor masi la kehang dam tong-ik thek ko abang dak abang me chodetlo rong asor nangcherap nangcherap tun he. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, arni keme kardom.